Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maneng ka manaje maselengngi. Aja na nasilada kasi mangurusu pui mameti lo masigie. Engka maneng siaga leangnge naurusu, meni lo galungnge, meni lo, aja na nalena murusu iyaro. Iyanatu tau riolota nangka yaseng tolak bala, makkuitu. Na deje nasiaga, Pak, te, na taduppa je tu 30 karungnge, masa sikarung talengngi, na iya tomi tu tappunnai. Apa iya tu talai idi, de tappunnaiwi. Iya pa niappunnai ko yalengngi tauwe. Iya tu waramparangnge, masa iya tappunnai ko de talengngi tauwe, iya ko idi male, de tappunnaiwi. Apa iya yanrewe lettu cappu buru bawang iya tu. Iyami nalae tauwe tu lettu ko sore monri, iya ko idi makkatenni de nalettu. Makkotiha, iyanatu nakkeda harta tidak dibawa mati, de metto mubawai mate, kui ko mebbawai, tapi alenni gare tauwe. Titip ke orang, pasti sampai. Makkiro, na iya tu sakkae kewajiban, nasaba mage, memang hakta. Selama ini toli manreko, manreko, engka to wettunna mesti ko mappanre. Itu ketundukan. Tau de ladde nasukkuru tu, Pak, tau de nakkamaja sekke. Naseng naiya je maggalung, cocok ni, nangka memang ni tu galungnge nappa ko jaji. Muwaja mi tu rentena muakkeda iya punna. Kega yolo jaji tu galungnge naidi. Nangka memang ni nappa ki mubba. Iya, makkeda iya maggalung cocok ni, namuteppo mi atu napole wae, tennaiko nassabari kene paggalungnge, nassabari naduppase, te de naga tau de naduppase. Makkiro. Itu kuncinya, Pak. Aja lalo tamabela pole koro sakkae. Pappasalama iya tu. Nappani tu ko makanjai sakkae, Pak, insyaallah. Mabela lasa. Iya na sakka de tapassu i mancaji lasa. Iyanatu nanrei ananae ciang mangkalinga baca, kada magi ji anakku nabatta. Nanu de nampassu sakka nampanrengeng. Baine yampara toli coddo. Iya. Magai anu de namapaccing. Iya. Na tellu paccing, an-nadhafa, at-tuhuru, at-tazkiyah, az-zakah. Iyako makkeda an-nadhafa, paccing carepa. Iyako makkeda at-tuhuru, hakiki pada jenne'e. Iyako makkeda at-tazkiyah, berarti paccing ati. Iyako makkeda az-zakah, paccing waramparang. Iya namo pekko bate tabbissai werre'ta ko de nasu sakke'na, namo kasiratu tabbissai de to namai mapaccing, nasaba hakikinna macarepa, tannia lahiranna. Iyako tanre iyaro, mancaji harang itu. Nasaba semua benda yang tidak dikeluarkan zakatnya dihukumi haram. Itu bahayana, Pak. Nasaba kewajiban itu. Ini tapahangi. Iya, Pak, mega tau de namainga ko duppai ase. Tappa makkeda maga mita. Makko memang ko to jago maggalung. Ih, aga jago. Wettunna napano toli makkeda anutta Puang, wassalama'i Puang. Wah. Manre balawe Puang, balawe kasi Puang. Wah, sisenna manre ulla e millo doa si anu Puang, sisenna naduppa, nalupai Puanna. Mega makkoro, tapi de to gaga ko de gaga. Iya. Iya, kamajaki, Pak. Nappani makkeda gurutta, napasenga, tappakengnga limakku nakko makkamaja sekke ko nenne tattamba waramparang. Magai, engka kaidah. Nanigi-nigi paccingi waramparanna, natutu'i Puang Allah Ta'ala laleng makkasolangnge lao ri dalle'na. Tapi nigi-nigi de napaccingi waramparanna, nabukkai Puang Allah Ta'ala laleng makkasolangnge lao ko dalle'na. Kega yaseng, engka tau, Pak, 1 juta gajinna atau 300 sebbu gajinna siuleng mappagguru, tapi genna nanre, madeceng wija-wijanna massikola. Engka to tau 7 juta gajinna siuleng, de nulle genna, magai, nabukkai Puang Allah Ta'ala laleng makkasolangnge, nassu dalle'na sehingga de namelo genna. Tapi iyaro tau cedde onna poleanna, natutui Puang Allah Ta'ala laleng makkasolangnge, nassabari nabbarakka sininna waramparanna. Engka tau, Pak, ko malasa anakna bodrex mi nanre napaja. Engka to tau iya ko bodrex namo nanre sikaru de to napaja. Yang tania, Pak, bura 1 juta. Magai Allah buka jalur supaya dia mengeluarkan rezekinya. Hati-hati ki. Makkeda magi nakoro, Ustaz? Paddoangenna Nabitta. Paddoangenna Nabitta. Makkeda Nabitta, "Eh, Puang, ollirengnga ummakku lokko riko, Puang, olli manyamengngi. Tapi iya ko de naddeppe ko molli manyamengngi, ollireng masussaka. Supaya dia tidak jauh darimu. Te Nabitta. Iyanatu ayatna, "La in syakartum," iyako sukkuru'ko, utambaiyakko. "Wa la in kafartum," iyako de musukkuruki, "inna azabi lasadid." Jadi makotu, Pak, mega tau makotu, wettunna mappoji lakkainna, puah, sinetrongnge naita maneng. Tempat rekreasi nalaowi maneng. Sisenna maccanring lakkainna, nappai moto massempajang tahajud. Maka raja sikidina, "Subhanallah, subhanallah." Magai maccanringi lakkainna. Aga maknana iyaro? Puraki nolli Puang Allah Ta'ala di saat nikmat, tapi de tollo kita tidak datang ke masjid sholat. Maka napapolei Puang Allah Ta'ala musibah, sebenarnya bukan musibah. Caranami Puang Allah Ta'ala supaya maddeppeki, apa Nabitta pura millaui. Ollireng manyamengnga, ko de nalao, ollireng masussaka, supaya de namabela pole ko riko Puang. Itu permintaannya Rasulullah. Itu kuncinya, Pak. Jaji aja lalo ko engka dalle nalengi Puang Allah Ta'ala, aja tatakkalupa. Aja. Ko makanja iya sewe, aja tatakkalupa. Iya. Tengngerangi ro. Na de to je nasiaga. Na iya tomi tu yappunnai, Pak. Aja na iya tu, Pak, make ga tau nabalu ni gabana na nappa melli ulaweng gangka sikku. Indo kasi'na. Iya ko mate baine monri mo pake. Kenri melo lona tania. Pak di? Masa iya de na baine ko mate? Mammega to tu makkunrai mabbulaweng gangka sikku sisenna massumba 2.000 rupiah sumbanganna, mapeddi ulu malaeka. Kada aga je tu ulawemmu gangka sikkumu na tak 2.000 mu mabberengngi. Iya. Tapi de to gaga tau Penrang makkoro de, Pak. Nah, mabessa mana tau Penrang, insyaallah. Insyaallah. Ini penting saya wasiatkan. Jadi kan engka 21, engka to makkeda 22 permintaanna Nabitta. Aga kongnge tegere, na Nabitta millaui. Paponcokengnga umuru'na ummakku aja na malampe. Likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in. Nillau Nabitta, antara 60 na 70 taung. Magai, makke Nabitta, namo makkibua dosa de to nametta. Pak, iyako 500 i taung umuru'na naboto, namari minimal to pada tu tau boto e. To mangingngi hatu mitai boto cia paja. Iyo pokonna mi pulona taung umuru'na paling matanre 30 tau boto na paja. Jadi nillau Nabitta aja na namalampe umuru'na. Kemudian yang kedua supaya tidak lama dihisab. Iyako cinampa mi tuo de nametta iparessa. Iyako engka cama, 3 taummi mancaji cama, de nametta iparessa. Iya nalai eppa periode, siggalullu iya tu. Tapi, to, makkotiha anggota dewan makkoto. Iya, makko. Iya. Jadi kuncinya di situ. Aja nametta pu, aja namalampe umuru'na. Yang kedua aga, nasaba maponco'i umuru'na ummakku, engka willau Puang, palleppi-leppirengnga amala madecenna. Iyako dosa napigau, ciddi natokirengnga. Iya topa toki i Puang, ko de natoba, iyako toba i rubai mancaji deceng. Itu pammasena. Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Makanya makkeda ko pigau ko ciddi deceng, nawalai Puang Allah Ta'ala mancaji 10. Tapi iyako ja mupigau, ciddi tomi noki. Iya tomi noki ko de mutoba. Iyako toba narubai mancaji deceng. Iya nakapa napake te na korupsi. Kuncina to. Iya, ini kuncinya. Kemudian yang ketiga, aga paddoangenna Nabitta? Eh Puang, talengnga keistimewaan untuk memberi syafaat. Wassarafa wad darajata aliyata rafi'a wa ba'su maqaman mahmudan alladzi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. Tapi meloka mangillau naseng Nabitta. Aja naiya jamingi. Tajamingengnga ummakku. Idi jamingi Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, nengka natu jaminammu Muhammad dengan syafaatmu. Makkeda Nabitta, de, iyamiro jaminakku miyaro. Mitauka kongka matu, dia tidak bisa saya jamin. Idi Puang jamingi. Makanya Sayyidul Anbiya, kemudian diturunkan juga Sayyidul, alasannya dari Nabi kan Sayyidul Anbiya, dikasih hari yang istimewa disebut Sayyidul Ayyam, hari Jumat. Dikasih istighfar, disebut Sayyidul Istighfar, karena diturunkan ke Sayyidul Anbiya. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Muhammad, yape ko makkuitu podangi ummakmu. Yako nabaca mui ciceng iya paddoangengnge, Iya ko essoi nabacai ciceng namate, iya pajjamingi, manessa ko surugaku taro. Iya ko nabacai Muhammad ciceng ko wenni namate, iya tu wenni iya pajjamingi ko surugaku. Inilah doa kata Nabi yang membuat iblis menangis sampai matanya bengkak. Makkeda Nabitta, degaga paddoangeng napaturu Puang Allah Ta'ala nassabari boro matanna ibellisi terri kecuali Sayyidul Istighfar. Sebab Puang Allah Ta'ala jamingngi, nigi-nigi baca kaciceng ko essoi, namate iya tu essoe, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ku surugaku taro." Dan itu dikabulkan. Iya. Maponco bacana, "Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiruz dzunuba illa anta." Tapalai. Depa tapalai. Iya. Sayyidul Istighfar itu, Pak. Tabuka banni ko HP ta matu, Google. Engka ko Google tu. Tatanai Ustaz Google. Aregi okko kitta Al-Facebookiyah. Pak, kitta na tema ko, Pak, tania Riyadus Shalihin, Al-Facebookiyah, Al-TikTokiyah. Tabukkai, tulis Sayyidul Istighfar, itu akan muncul. Tapala lalo iyaro, Pak. Namo cicemmi tabaca ko essoi, ciceng ko wenni, barakka loppo iyatu. Itu kunci. Apala iyaro, "Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiruz dzunuba illa anta." Yang kelima, aga naseng Nabitta, wettunna ipammeraja Nabitta, tama ki lalenna naraka, maccenni mita manengngi rupanna passessana naraka. Massu'i Nabitta samanna lobbang atinna. Nakua maladde'i marennu, makkasanna Nabitta, maselang. We, iya ko tamai ummakku ko manrasai. Tetti wae matanna Nabitta okko babanna naraka. Tania ko suruga, okki babanna naraka Nabitta tetti wae matanna. Iya naraka makkutana, "Aga paterriko Muhammad?" Makkedai Nabitta, "Paccallangngi okko ilalengnge mitau ladde'ka narekko icallai ummakku. Engkaga wedding nabaca ummakku naraka, na de natama okko ilalengnge." Dan itu dikasih. Aga naseng naraka, podangngi ummakmu Muhammad. Ini hadis sahih, Pak. Nanigi-nigi bacai, "Allahumma ajirni minan nar," salasa marrat. Engka makkeda saba marrat. Tiga atau tujuh. Makkedai naraka, "Iya tutu'i pintukku Muhammad supaya de natama." Makanya tu ampai ko to pura massempajang ibaca tu, "Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar." Iya ko iya tarubai. Aja tatarinni, tapake inna. "Allahumma ajirna minan nar." Apa iya konni aleta mi bawang. Iya konna ipaccioi keluargata. Nasaba engka dallelena, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jaga diri dan keluargamu dari api neraka. Iya, apalagi ko mabbaca inni, imakkunru to iya tu. Alena ba metta masuruga. Iya, do? Iya. Jadi, "Allahumma ajirna minan nar." Iya. Tapi hati-hati ki salah baca kai. Makkeda kamaki, "Allahumma adkhilna minan nar." Ya ko makkedaki, "Allahumma ajirna minan nar," e Puang tapabelaika pole neraka. Ya ko makkedaki, "Allahumma adkhilna minan nar," e Puang tapattamaka ranaka. Mu makanja sisa. Iya. Kemudian, aja na urampeang manengngi, makkedai Nabitta, "Sininna nabie muale maneng pakkakkasa, muale kesempatan millau doang. Saya tidak meminta untuk di dunia." Coba. Wettunna ceramana ro gurutta iwenni Doktor Nur Taufik Sanusi. Dia baca itu kisahnya Nabi Ibrahim wettunna isuro gere anakna. Nabi Ismail kan suruh gere. Tapi kaminang napoji ladda anak yuddani nagere, tapi natolai Puang Allah Ta'ala nasibawai kibas. Padahal maladda napoji. Nasaba Nabi napigau'i tapi diganti oleh Allah. Aga hikmahnya, Pak? Iyaro malaeka'e, wettunna Nabi Ibrahim millau doangengngi siddie kampong, supaya iyaro kampongnge ditimpa musibah. Nasaba de naje gaga pada jana ampena tekkoro kampongnge. Nonroi siseng bermaksiat. Ini lau doangeng siseng kada aja namupassalama iyaro, unu sisengngi nateddeng iyaro tuli makkasolangngero. Makkedai malaeka'e, "Jolo-jolo, aja kammengka matu toba okkoro, naseng aga kode?" Makkeda aga kode? Naseng iya kode, engka kamma matu ana'na jaji naiyaro madeceng, naseng ako de gaga. Tuli mappangewang makkoro, nassabari, de to napigau'i. Iyana malaeka'e wettunna millau doang Nabi Ibrahim supaya ditimpakan musibah ke suatu kampung itu, iya malaeka'e tuli mapparotes. Tapi wettunna Nabitta lao maddakwah ko Taif, nairempa batu, irempa potongan besi, maddara pelipisnya Nabitta, sanre okko pong ajue, makkeda, "Allahu Akbar." Lolo to ajue lokko Nabitta, nonroi sanre Nabitta. Iyana malaeka'e tuli matteangngi Nabi Ibrahim makkeda, "Aja millau doangengngi." Iyanaro baruba wettunna Nabitta irempa, alena podangngi Nabitta makkeda, "Illau doakko Muhammad." De nanulle perengngi, "Illau doakko Muhammad, illau moko lao ri Puang Allah Taala, naiya papole lao wakkai bulue, namate maneng iyaro terempa ini koe." Onro ladde'na masumpa pappeneddinna malaeka'e. Padahal iyana malaeka matteangngi Nabi Ibrahim millau doangengngi kampungnge diasa. Tapi wettunna Nabitta irempa, alena tosi millau doang, "Muhammad, illau moi, naiya makkai bulue." Tapi aga naseng Nabitta, "Saya diutus bukan untuk melaknat." Jika dia tidak beriman, itu karena dia tidak mengetahui bahwa deceng ubawangngi. Iya pekko de nulle madecengnge matu anak-anakna, pa iya ko dega anak-anakna nanti dari anak cucunya. Berkat paddoangenna Nabitta, Taif satu-satunya tempat yang tidak ada non-muslim sampai hari ini. Doanya Nabitta. Jadi itu Nabitta pammase loppo. Iyampai makkeda, iya idi engkae hadere okkoe, apalagi panitia ko tamaki ranaka, macilaka tongeng. Macilakaki. Nakegai monro Nabitta napassalamaki, Pak. Namappammuleki, akinroki je mitau. Kinroki kira-kira mitau. Makkeda paccalla kuburu, nengka Suratul Mulk, Tabaraka. Makkeda Nabitta surah Al-Munjiah, iya ko muapala iya surah e, de nagessa ko paccalla kuburu. Apa engka selleng pase, Pak, engka kisahnya itu dalam kitab, muslim fasik. Iyaro yasengnge selleng pase, passempajang tapi paboto. Tania kapere, fasik mi. Massempajang, magala mangaji, tapi iya toro jama-jamanna tuli loto boto. Iya narewa pole abotoranna, de natinro ko de nabaca Waqiah. Anu, Tabaraka, de nabaca Suratul Mulk. Nassabari napala, sisenna mate, engkai pole malaeka'e melo callai, mapparotes Suratul Mulk okko ilaleng yonna. Naseng aja mucallai, nengka ka ilalenna. Naseng de nacocok, na iya na tau tuli boto, naseng cocok ni, tapi engka ka ilaleng. Makkeda malaeka'e, pekkoni, naseng de lo mpodangngi Puang Allah Taala. Salama engka ka okko ilalenna de wedding nacalla. Iya ko meloi pe callai, suroi passuka dari surah Al-Quran. Aga naseng Puang Allah Taala napodangngi malaeka'e, aja mucallai, dia menjadi syafaat dari Al-Quran. Aja tamaselang. Nabi sudah nalenni okoro salamakeng, Pak. Kenro siki mitau. Man akhiru kalami la ilaha illallah fadakhalal jannah. Cuma iya marejjingi pau, Pak, ko de namagala memang te massikiri. Iya ko makkeda madodo pi nami baca magala lagi de nulle baca, apalagi ko me mate. Iya. De napa lagi-lagi me massikiri la ilaha illallah manrasaki. Makanya walengngi amalan. Iya ko meki matinro, bacai la ilaha illallah. Akka 49. De nagaga paddoangeng ibaca monrinna. Tabaca iyaro akka 41, matteru akka 41. Nappaki matinro. Amalkan selama 40 hari berkesinambungan. Apa iya tu ko to me matinro, itu zikir penting. Apalagi ko to me moto massempajang subuh, aja na tapake alarm. Iyanaro tapake. Kamu tu alarm ko korangnge. Aga laremna Korangnge, Pak? Kan, "Qul law kanal bahru midadan li kalimati rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimitslihi madada." Tateppui tette sia tameng moto. Tapalani? Depa. Raji-raji tongeng tu saddi bela. Iya. Kemudian, okkoki matu laleng kuburu, engka tau ipasagenaiki buru'na kega, tau magala'e massidekka. Tania tau magala'e tarima passidekka, tau magala'e massidekka. Tapi iyatu passidekkae aja tamitau, tabberemmoi. Namo ria, tette engka appalanna, tapi tania pahala sedekah. Saya baca dalam satu kitab, engka pangillauanna Nabitta dua. "Eh Puang, sininna ummakku massidekkae, saya mohon yang berdoa adalah yang menerima sedekah, bukan yang bersedekah." Jadi, iyako massidekkaki aja natillau doang, tapi tasuro iyaro tau mattarimai millau doang. Magai, mitau i Nabitta ko riakki ko to mabbere, nassabari itolak paddoangengnge. Makanya tau mattarimai isuro millau doang, nasaba iya tau mattarimai passidekka de nengka naria. Coba. Engka ke tau tarima passidekka ria, puji riale, de gaga, tau mabberewemi. Makanya Nabitta makkeda, aja na tau massidekkai millau doang, tau mattarimai. Iya. Aja takkeda ba, "Terima kasih." Ketua tu tayyalengnga gaga, nase terima kasih, iya se terima kasih. Utarimai pabbereta, illau doangengngi. Iya. Tapi mitau mopi Nabitta, aja kamma iya tau mattarimai de to nitarima paddoangenna. Jaji ria tau mabberewe, tau mattarimai de to nitarima paddoangenna. Aga naseng Nabitta, "Eh Puang, mangillauka, alengngi appalang tau engkae purio rennui ummakku." Coba. Berikan pahala kepada orang yang menggembirakan umatku. Na degaga tau iya le passidekka de namario. Maka dia dapat pahala. Bukan dari pahala sedekah, tapi pahala menggembirakan umatnya Rasulullah. Itu hebatnya Rasulullah. Aja tamasela massidekka, aja takkeda anu, de, engka. Engka appalanna. Makanya tu cale'e tu magala'e mabbere, maderri menre tu. Iya ga? Iya. Tapi upasengi di cale'e meloi mabbere, upasengi ya. Jangan niatkan sogok. Taniakengngi passidekka. Makkeda iya pabbereku e, de uwajaki untuk lo mattoddo. De to uwajaki untuk toddoka. Tapi iya passidekkae, mudah-mudahan barakka'na, nawedding napasiruntu Puang Allah Ta'ala hajjakku. Iya pekko de wale okko lino, ko pessu ri monri nalengnga appalanna. Itu yang hebat. Ada seorang tokoh di Indonesia, saya bincang-bincang di Kalimantan, Pak. Upodangi, "Kak, dega je nacocok iyaro tau pemilihan umum, pemilihan iyaro presiden, pemilihan de niwaja. Aja nagaga dui massu supaya de nakorupsi. Pokokna murni." Aga naseng? Tau massempajang to mate lagi Ustaz siwaja. Itu, kenapa? Tau massempajang to mate lagi pariang palloka di Pak Ustaz, namanessa kewajiban, apalagi disuruh melo mattoddo. Kasih tahu saya. Nappa napodangnga, "Ustaz, saya tidak pernah niatkan memang untuk menyogok." De metto nengka upodangngi makkeda engka di tala tatoddo ka de nengka. Saya hanya berikan. Magai, iya ko lai mattoddo naseng iyaro essoero, de nasappa dalle, ado sappa tu iya ko de nanre keluargana gara-gara karena dia memilih pemimpin. Taroni saya menutupi pendapatannya hari itu. Ka lihat to akkalennai. Iya, napalaba maneng. Iya. Tapi itu yang membuat saya berpikir, makkeda memang niat itu penting. Niat. Iya, pakanjaki niatta. Itu kuncinya. Jadi, Pak, mega to tu tau, Pak, waja, Pak. Aja, Pak. Tapi de to je tu namadosa. Ko engka tau isogo siba massogo, de namadosa, Pak. Iya, de namadosa. De to ga ko massogo to? De namadosa, de. Ko engka ustaz makkeda madosa, inda, sana suara. De tu namadosa, te ko isogo siba tau massogo. Makkedami haddese ar-rasyi wal murtasyi finnar. Tau isogo siba tau massogo pada-pada tama ranaka. De namadosa. Pak, ko madosa wedding toba. Tama ranaka, to? Jadi pakanjaki. Pemilihan pemimpin matu engka Pak Bupati, Bupatinna Penrang, tau kanja maneng tu. Dega itu putra daerah yang asli itu luar biasa. Melo maneng padecengi kampongnge, aja tasisala gara-gara iyaro. Gubernur e makoto, dua to tu. Kedua, aja makanja tu, makanja maneng tu, melo maneng tu padecengi kampongnge. Makkeda kega nape makanja, magampang, tanai Puang Allah Ta'ala. Makkeda peko carana, assempajang sunna istiharaki nappa lao mattoddo. Namaka gampang ti, ajjenneki nappa massempajang dua rakaat minta petunjuk, yako sujud paccappurani, talengnga petunjuk Puang, kega wedding mappedeceng. Iyako purani nengka macenning makkeda iya, iyanaro tatoddo, mato ko suri monri, deni tanaiki, nasempajangnge mette, makkeda purani mappasakki. Selesai. Iyami ko makkedaki, yanu makkeda, tai pasirippungngi. Apalagi ko tim sukses makkeda, yanu makkeda, oh, tajenni, le pasijemmu manengngi, saluman jahula, alena pusa namui di macoto pusa. Kenri melo lona de nasijemmu. Nah, makkiro. Itu kuncinya, Pak. Nangka petunjuk nalengi Nabitta. Yang bahaya itu ko imang, pegawai sara, pemimpin tidak sholat istihara kemudian mencoblos, so fatal itu. Iya, makanya saya itu kalau ditanya, mana yang terbaik, maka makanja maneng. Tapi kalau makkeda kega mupitte, saya harus istihara. Ndak bisa langsung, Pak. Na deni rissa kada kega madeceng. Ah, iyana tu ampai ko to mammaulu, pakeki akko he, batang otti he. Pak, de tu ga batang otti majjekko, malempu maneng. De gaga, Pak. Iyana tu nakkeda tau matoatta, tatto batako nasaba lempu mubessi kelli, nasaba getteng akkawaliko, nasaba ada tongeng musanrei ri indo ambo temmappasileang, alai sipa'na wae, nalai mariawae, na mega kegunanna lao padanna ripancaji. De to tu gaga batang otti, Pak, ko mabbua itu pasti jantunna jolo pita. De napita buana. Bettuanna setiap segala sesuatu awali dengan hati. Keikhlasan. Pada muitu lokae, Pak, ya kuilelle i pede, ilelle i pede mapute itu. De gaga lao laleng pede mapaccingi, isaliweng i laleng pada-pada. Artinya aga? Bicaramu, pangkaukammu, ateka'mu, minasammu, pappada-pada maneng. Aja naleammu pole ammu pogau. Itu pesannya. Pak, mega tu toko kiyolota makkeda iye, sisenna maddeki makkeda biye. Itu makkeda. Iya. Iya. Nappa ni lokai tu ko de nengka anak buah ni tebbang, pasti menre colli'na. De namelo mate. Bettuangenna aja musalaiwi lino ko de gaga assele muparole. Pak, dewa ro lai podang. Musalakai jabatammu na de namakanja laleng. Itu. Makkiro. Semua itu, Pak. Kemudian, okko tomi penra tu te tuli gattung dui. Ulama kita dulu itu tello nagattung. Iyaro tello e, tellu, olina, putih telur, kuning telur. Iyatu tauwe pangkaukenna, bicaranna, ateka'na. Engka tu tello makanja olina, tapi maja isa'na. Engka tu tau rapa songko'na maloi bida'na, tapi dega tau newa sicoco. Ka? Yako tello makanja olina maja isa'na, tello amporo asenna. Iya nengka tau rapa songko'na na magala mappangewang, tau amporo iya tu. Paham ya? Iya, makui. Iya. Jadi, khairun nasi anfa'uhum linnas. Kemudian iyatu tello e, Pak, nappasatu lokko wija itu. Iya ko engka tello iti ibawa lokko manu'e, narrangi manu'e nabbebbo, de nancaji manu. Tette iti. Tapi iya ko jokkai manu'e naccuri. Iya ko engka anakmu maja pendidikanna kokkui bolamu, patamai pesantren na kiai merrangi, nasaba dia akan mengikuti akhlaknya kiai. Itu maknanya. Jadi, itu falsafah, Pak. Jaji, ero tomatoatta riolo tappa mappahang, Pak, matanre pahanna na madodo sikolana. Masija nisseng agagae. Yopo anak monri matanre sikolana na madodo pahanna. Yappangewangi mana tapi degai jama. Makkedai pabbangnge, "Asyhadu," nasa, "Asyhadu, asyhadu," tapi de nassempajang. Itu anak monri, yopo tomatoa riolo de. Salawat mi napake tapi tembus. Ya kongka napau sibettu magai karena dia jujur. Yopo anak monri, makere gitu. De to nakko maneng, tapi iya maega. Ini penting saya wasiatkan. Kemudian, yang terakhir, iya ko sipa'na Nabitta melo tala, ciddi ba sipa'na Nabitta tala, tapakei, insya Allah, aman kampong. Monro mani matinro polisi okko bolana, dena nalo kantoro. Tantarae de to naga jamanna, jassae maladde'pa. Dena ga kara-kara napettu aga. Aja tasussaiwi padatta rupa tau. Iyaro bawang. Imang, aja tasussai makmutta, maka lampe bacana tenri nutuna te tuli engka mopi lago. Ko to mancaji mappaponcoki baca. Makmungnge aja tasussai imatta, nappai eppa ayat nabaca tuli moreni. Bettuanganna rokono. Iya. Makiro? Ustaz, aja tasussai jamaah maccarama cia paja. Cakkarudduni te tonton engka mopi rate-rate maccarama. Iya. Jamaah aja tasussai ustaz. Silalona maddakwa na tuli cingari jang. Lakkai aja tasussai baineta. Isuro-isuro deni leddi balanca. Pak, itu makkunrai engka lasanna, Pak. Namo genne dina, ko dega saldona, de natenna pappeneddinna. Makko aga, Bu? Makko, iya, na dega aga-aga monro, de namelo. Makanya melli penne, ta 10 losi dega napake. Yoki maneng asenna nappai patama ko lamari, penne plastik mi nanre. Rappai penne plastik natolai hadiah Rinso. De dipake, padahal 10 losi okko ri laleng. Cere makoto, cere karistal, engka mana rupanna cere, mappamula madenni gangka maraja. Dega ipake tu, iya motu penne osi tuli napake. Sebbo iyala natillau pasae natempele inappa napake memang. Padahal engka ki laleng mari silappo. Makko? Makko aga, Bu? Makko. Waju-waju de na megenna. Ya nangka si modele melo si pake. Nasaba engka makkunrai, Pak, de na melo pake wajunna katellu. Apa iya tu makkunrai de pa na baju-waju na madosa. Ko me pake wajunna nasa makkeda matu te to liya mana napake, padahal de na kena kada tau, alena mi makkeda. Itu. Itu. Kere. Iya, alena mi lasa ya alena. Makko aga? Makko, jadi tasakka na bisa culena. Iya, tapi begitulah wanita karena dia perhiasan dunia. Makanya sayangilah, tiga wanita itu istimewa, Pak, Ibu, karena semua pintu langit terbuka ketika dia berdoa. Yang kedua istri. Wanita yang kedua yang hebat adalah istri. Karena dia tiga kali lebih cepat doanya mustajabah dibanding kita seorang laki-laki. Makanya pemimpin yang hebat itu pasti istrinya hebat. Saya sering sampaikan itu, Soeharto itu orang hebat. Siapa yang tidak mengenal dengan memimpin dengan tangan besinya? Tapi kapan dia hancur? Ketika Ibu Tien wafat. Habibie, kita kenal, dikenal seluruh dunia. Alumni summa cum laude di Jerman. Orang Indonesia lahir di Parepare. Tapi kapan dia tidak bisa melakukan apa-apa? Ketika Ibu Ainun tidak ada di sisinya. SBY, Panglima TNI, dua kali jadi presiden. Siapa yang tidak kenal beliau? Kehebatannya dalam manajerial kepemimpinan. Tapi kapan dia terombang-ambing dalam keputusan politik? Tidak menentu ketika Ibu Ani tidak ada di sisinya. Laki-laki hebat itu sebenarnya lihat siapa yang ada di sampingnya. Makanya saya kasih tahu, Pak, siapa yang paling tinggi kasih sayang dan cintanya kepada istrinya, pasti mabbarakka atutunganna. Mudah rezekinya. Tapi coba kalau menyeleweng. Iya. Namo pakkapala korang, penghafal hadis, kalau dia melakukan perzinahan, pasti dihinakan sehina-hinanya. Pakkapala korangnge lagi dihinakan, apalagi ko de napala korang. Itu kuncinya. Makanya ko engka masalah, berikan istri, biarkan dia berdoa. Ya ko engka agagatta, Pak, hajatta, serahkan ke istri, biarkan dia berdoa. Karena tiga kali lebih cepat doanya mustajab. Iya. Jadi tasuro mi lodong. Ya ko de nitarima, tasuro mi lodong. Ro de natarima, suro mi lodong. Ya ko de mopa, tatambai beneta. Supaya mega mi lodong. Ko meloki, ya tomi ko meloki. Ya ko jaki aja nah. Iya. Itu kuncinya sebenarnya. Yang ketiga adalah anak perempuan. Nabi mengatakan, siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Tiga wanita hebat, karena semuanya pasti besar pengaruhnya dalam hidup. Saya kira iya naupangolongengngi Bapak Ibu sekalian. Mamagi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Iya ko degaga tulle mala caramako mappammula pammulanna lettu cappa'na, ciddi bawang amalan aja tasalaiwi. Kiringengngi selleng Nabitta, kiringettui salawa. Iya ko mengirimkan salam, "Assalamu alaika ya Nabi Allah, assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Habib Allah." Iya ko mengirimkan salawat, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Aga bedana? Iya ko takiringengngi bere selleng Nabitta, dijawab langsung oleh Nabi. Koneksi. Tapi iya ko salawat minta syafaat. Najanciki Nabitta nigi-nigi pura mannippi siruntu ya, walaupun sekali dalam seumur hidupnya, dia akan mendapatkan syafaatku, kata Nabi. Mursyid kami mengatakan, sungguh celaka orang yang umurnya 40 tahun tapi belum pernah sekali melihat wajah Rasulullah dalam mimpinya. Saya wasiatkan, ini amalan sederhana. Upasengi, setiap meki matinro, loki majjenne, Pak, Bu, berwudu sebagaimana hendak melaksanakan sholat, tali pakaiatta makanja-kanja e ko meki matinro. Jangan mau tidur dalam keadaan telanjang. Tali pakaiatta makanja e, niatkan memang mau melihat wajahnya Rasulullah. Iya ko liuki, kiringengngi bere selleng Nabitta, nappa tillau, "Ya Rasulullah, kumohon kepadamu, aku ingin melihat wajahmu walau hanya sekali dalam tidur." Sekali kita minta, mungkin Nabi tidak datang. Tapi coba minta 40 malam berkesinambungan. Pak Bupati kalau kita undang sekali, mungkin dia tidak datang. Undang kedua kalinya, mungkin tidak datang. Tapi ya ko kepatappulo tolli, masa dia tidak datang walau hanya sekali. Begitu pula dengan Rasulullah. Jangan salahkan Nabi ketika dia tidak datang dalam mimpimu, tapi mungkin engkau yang salah karena tidak pernah mengundang beliau datang di dalam mimpimu. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.